Haleluya. Mi tsakile musi. Mi tsakile. Mi nga vileli mi ta swi kuma switikara swi kota ku saseka. Ku navela ka mina a ku ri ku loko hi tsema lembe a hi fanele hi tsema swa lembe leri taka ni vula ku hi ri na swona hi vheta hi nghena hi ri na swona hi vheta hi swi damarheta ku hi swi vona lembe hinkwaro amen i ku navela ka mina koloko halleluya xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa mara ko mi nge swi kumi mahala xin'we ku ta va ku ri 10 rand se mi pfa mi lunghisa ya xitikara ku loko hi tsema lembe mi vhe mi tikumela xitikara xa n'wina mi famba na xona kaya loko ha ha ku tivisa theme ya lembe leri taka heyi yi le ku teni nhlokomhaka ya lembe leri taka nhlokomhaka a va na ndlwini hambi leyi ya ku ri makariosi yi le ku teni yin'wana mwaku ya ha ta vele ya happy fortunate blessed and highly favored xikwembu xi ta hi nyika yin'wana amen swa xikwembu bela xihlovo xa xikwembu a nga swi yeti ngopfu a ni ku mi tela xitikara ku okay amen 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 Amen. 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 Hallelujah. Amen. A hi pfuleni ka Exodus 17. Hi ya hlaya eka verse number 1. Hi fika na yona aka verse number 2. Van'wana va ta hi pfulela tinhlayo chapter number 20. Hi ta hlaya verse number 7. Hi fika na yona ka verse number 10. Amen. Letin'wana hi ta ku hlamusela Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Lava nga kuma leya Exodus 17 verse 1 to 2 mi ta hi hlayela yona. Se n'wina vahlayi va hina loko mi lava ku hlaya mi rhanga mi ku Exodus 17 verse 1 ku fika ka 2 hi ku swa endleka van'wani va nga swi twangi kahle loko ni swi huwelela mara ha pfuneka hi nchumu lowu nga kona haleno se ma tlhela mi yi vula futhi mi yi ngeta amen hi hlayeleni yona Exodus 17 verse 1 to 2 Exodus 17 verse 1 to 2. Kutani ntshungu hinkwawo wa Vaisrayele wu ya emahlweni ni riendzo, wu suka emananga ya Sina, va famba mpfhuka lowu a va pimeriwile wona hi siku, hilaha hosi Xikwembu a xi lerisile hakona, ku kondza va ya gova eRefidimi. Kambe kona a ku nga ri na mati yo nwa. Kutani va sungula ku holovela Muxe, va ku ka yena, Hi nyike mati hi nwa. Muxe a va hlamula a ku, Mina, mi ndzi holovelela yini xana? Xana mi ringela yini hosi Xikwembu xana? Aha. Tinhlayo 20 verse 7 ku fika ka 10. Kutani hosi Xikwembu xi ku ka Muxe, Teka nhonga ya wena, kutani wena ni makwenu Aroni mi hlengeleta ntshungu, mi lerisa ribye emahlweni ka wena leswaku ri humesa mati. Leyi hi yona ndlela leyi u nga ta humesa mati ha yona eribyeni, u nyika ntshungu, wu nwa, ni swifuwo swa wona. Kutani Muxe a suka emahlweni ka hosi Xikwembu, a tamela nhonga hilaha xi n'wi leriseke hakona, a famba na Aroni va ya hlengeleta ntshungu emahlweni ka ribye. Kutani Muxe a ku ka vona, Yingisani, n'wina vatiarisi ndzin'wina! Xana ma tshemba leswaku hi nga mi humesela mati eribyeni xana? A hi khongeleni. Xikwembu hi pfuni, hi kotisi, hi endli hi tintswalo. Vulavula ingaku a wu se tshama u vulavula, vulavula ingaku a wu nga ha vulavuli, hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. A hi beleni ku hlaya ka rito ra Xikwembu mavoko. Va ka hina hi hlayile eka buku ya Exoda. Lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Refidim, a hi ngo Refidim. Refidim swi vula ndhawu ya ku wisela kumbe ndhawu ya ku wisa. Hi le Refidim kwalano. Hi lava ku vulavula hi Refidim aka siku ra namuntlha. Ndhawu ya ku wisa. Se mutsari wa buku leyi ya Eksoda i Muxe. U ti tsale ti ri 5 tibuku leti. U tsale buku ya Genesa, a tsala buku ya Eksoda, a tsala buku ya Levhitika, a tsala buku ya Tinhlayo, a tsala na buku ya Deuteronomo. Se va swi vitana Torah, Torah means law. Va ku leti i tibuku ta nawu wa Mozisi. Se hi ku hlawuteriwa hi Xikwembu, u koti ku tsala tibuku leti. Naswona u tokoti kwihi Muxe? U tokoti ka tiyunivhesiti ta haleno Afrika. Ndhawu ya le Egypt hi yin'wana leyi a nga dyondza ngopfu xikolo aka yona. Se swi vula ku a Afrika i khale ku ri na dyondzo, hi ku lavo tala va pfunekile kona. Mo ni ku ka n'wina, na Yesu Kreste loko a lava ku dlayiwa hi Heroda, tiko ra haleno Afrika hi rona tiko leri nga n'wi hlayisa swinene, a ta a ta tumbetiwa kona atikweni ra Egipta. Heroda loyi a lava ku dlaya Yesu a kondza a fa. Se Afrika i tiko leri ri nga hlayisa swinene na malandza ya Xikwembu. Se Muxe a trainiwile, se u endla ndlela ya ku a paketela swilo kahle, a swi tsala kahle swi kota ku vonaka kahle. Se Israyele i tiko leri a ri ri atikweni ra Egypt leri a ri ri ku xanisekeni malembe lamo tala ri ri hasi ka vurhangeri bya Hosi Faro. A ku nga tsetseleriwi munhu kwalano. A ku ri ndhawu leyi a yi tika swinene laha a va tirhisiwa va nga holi nchumu, van'wana va ri karhi va dlayiwa. A swi tele leswi a swi endleka hi mhaka ya ku a va ri endzeni ka vuhlonga lebyikulukumba swinene. Se Xikwembu xi va humesa Se va kumeka va ri emananga. Se mananga lawa, Xikwembu xi endle ku va va mananga ku ringana malembe ma 40. Mara ku suka le a va suka kona aEgipta va ya Kanana, na hi siku rin'we a va ta famba va tsemakanya va fika, mara swi va hetela 40 wa malembe. Va ri karhi va tsendzeleka. Why ni mpfhuka wa siku rin'we vo boti wa Josefa loko ndlala yi ngheni Kanana a va ya va ya swi kuma kwihi swakudya? A va ya va ya swi kuma atikweni ra Egipta va tlhela va tlhelela Kanana. A tlhela a va byela ku mundzuku ni kombela ku mi vuya na n'wana lontsongo mavoko a ku mpfhuka wa siku rin'we lowu ni kombela ku mi vuya na yena mara vona mpfhuka lowu wu va tekeri 40 wa malembe. Why 40 years amananga mfundhisi Machaka? Xikwembu a xi ri ku tirheni na ku disciplina rixaka leri ku lava nga ta nghena a Kanana ku va ku ri vanhu lava nga ka good standing. Yeah, yeah, yeah. Se a ku fanele ku hatseriwa laha mananga laya. Hi ndlela yin'wanyana, mananga lawaya a ku ri xikambelo, a va ri exikambelweni loko va ri endzeni ka mananga. Ni ta khongelela na machudeni namuntlha la before ni famba, mi nga rivali lava yaka exikambelweni. A va ri endzeni ka xikambelo 40 years hinkwayo. Loko va huma tikweni ra Egipta a va ri 600,000. 500,000 i hafu ya miliyoni yeleyo. Loko yi za yi ku 600,000, ma swi vona ku xota vo 400,000 ivi yi nghena ka miliyoni. Loko ku ri ku ni endli wona metse wa karhata the wa literacy. Se ka 600,000 leyi a ku nga hlayiwi vamhani na vana, a ku ri nhlayo leyi a ku hlayiwa vavanuna ntsena. Mara endzeni ka mananga lawa. 40 years liya hinkwayo liya, rixaka leriya ri nga huma le Egipta ri hela hinkwaro amananga, ku sala vanhu va two ntsena, ku nga Kalebe na Joxuwa. Lavan'wana hinkwavo va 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 nyamalarile, na Muxe loyi a va rhangela a nga ha ri kona, na vo Aroni, vo Miriyama hinkwavo na vaprista lavo tala, ku sala 2 wa vanhu ntsena, ku nga Kalebe na Joxuwa. Vito Kalebe swi vula ku dog, swi vula ku mbyana, se swi vula ku mbyana yi ya nghena Kanana. Joshua swi vula ku Jesus, swi vula ku Yesu. Se Joshua hi yena a nga pfuna rixaka leri a ri ri kona ku nghena atikweni ra Kanana. Hi lero a ya as Jesus wa ku ponisa vanhu hikuva vito ra yena i Joshua, Joshua swi vula ku Yesu. Se rixaka leri nga nghena a Kanana I rixaka rintshwa leri nga bebuleriwa amananga, leri a ri nga tivi nchumu hi le Egipta. Vanhu lava va tiva ta le Egipta i Kalebe na Joxuwa ntsena. Se lava va nga bebuleriwa amananga a va nga tivi nchumu hi le Egipta, a va nga naveli swa le Egipta hikuva a va nga swi tivi, na ku tlhelela Egipta a va ri hava miehleketo yeleyo hikuva a va nga ku tivi. Vona a va ri na miehleketo ya lomu va yisiwaka kona, hi mhaka ya ku aEgipta a va ku tivi. Munhu u karhatiwa ngopfu hi xidyoho lexi a xi tivaka. Loko u nga tivi nchumu hi xidyoho xexo, swi ta ku karhatela yini? N'wana wa Sunday school, Xidyoho xo yiva chukela xi nga ku karhata njhani u nga ri twangi chukela ku ri nyanganya ku fika kwihi? Loko xi za xi ri twa chukela swi vula ku xi ta hamba xi jika xi ya yiva chukela. Mara loyi a nga se tshamaka a dya chukela a nga na mhaka na rona. Se hi tala ku xanisiwa hi sweswiya hi swi tivaka, lero hi fanele hi lwa hi matimba ku Xikwembu xi hi pfuna. Rito ra Xikwembu ri ku, Tshamani hi matimba, zamani hi matimba, mi tidzhubya na vudyoho lebyi namarhelaka vanhu hi xihatla. Swi pfa swi namarhela swilo leswi, swi lava ku dzhudziwa, ku loko hi fika mahlweni ka Xikwembu swilo swi va swi tshamisekile. Se loko va ri aka rendzo ra vona, Muxe na Vaisrayele amananga, va fika endhawini leyi a va yi vitana ku hi le Refidimu. Refidimu swi vula ndhawu ya ku wisa. Hi mhaka ya ku Rito ra Xikwembu ri ri, Xikwembu a xi va pimeli mpfhuka wa siku lowu a va fanele va wu famba. A ku nga fambiwi muhulahula, a ku ri na mpfhuka lowu a wu fanele wu fambiwa hi siku. Loko wu hetiwa mpfhuka lowu, a va fanele va wisa. A ku ngo fambiwa muhulahula. Se swi vula ku evuton'wini ha famba mara hi pfa hi hundzisa mimpfhuka leyi hi fanelaka hi famba yona. Se loko mi ku mi famba mi pimeriwe mpfhuka wa dyambu rero ivi mi hundzisa, ni vula wu pimiwe hi Xikwembu. Loko mi hundzisa mi ya hlangana na swin'wana leswi a mi fanele mi nga hlanganangi na swona, hikuva mpfhuka wa n'wina wa siku a wu fiki emakumu siku rero, a mi ta tlhe mi wu famba aka siku ra mundzuku. Se swi vula ku hi fanele hi pfumela tanihi kereke ku va magoza ma hina ma pimiwa hi Hosi Xikwembu. Rito ra Xikwembu ku va rivoningo emilengeni ya hina. Hi mhaka ya ku loko magoza ma mina na n'wina ma nga pimiwi hi Hosi Xikwembu, hi ta famba mpfhuka lowu tiviwaka hi hina lowu Xikwembu xi nga wu tiviki. Se mpfhuka luwa loko wu fika emakumu a va fanele va wisa, ivi loko ri xa, Xikwembu a xi ta va pimela mpfhuka wun'wanyana ku ya emahlweni. Loko xi ku wisani nkarhi wa ku sukela la ku fika la, a va fanele va wisa nkarhi wolowo ku loko xi va byela va ta kota ku ya emahlweni. Se loko va wisile ka ndhawu liya, ndhawu ya le Refidim i ndhawu ya ku wisa. Hey, matshan'wini ya ku va wisa, ku kumeka ku hava vanhu a va wisanga. Lexi a xi endla ku vanhu va nga wisi, miehleketo ya vona a yi nga wisanga. Hi le Refidim la ku fanelaka ku wisiwa, munhu a phyuphyisa miehleketo na moya wa yena na mbilu ya yena. Mara yi ri, vanhu va sungula ku dumadumela Muxe. Va sungula ku holovela Muxe. Why mfundhisi Mashaka? A va nga ri na problem ya swakudya laha sweswi. Problem leyi a va ri na yona a va nga wisangi hi torha leri a va a ri va khomile. A va twa torha ve ri ka Muxe, hi kombela mati, hi nyiki mati hi nwa. Hambi vo ngo mati u nga va neta vanhu va 600,000 va nwa va kolwa. Hambi masipala wo va wu nga le ku mi tsandzekeni, mi kuma ko va xindhawani nyana xo karhi xi le ku tikeni ku va va mi tisela mati. Se a fanele mati lawa a va nyika hi nkarhi wolowo. Se a ku why mi ni holovisa na? Why mi ni holovela? Va ku hi lava mati. A wu hi tisa la mananga u hi tisela ku hi ta dlayiwa hi torha na? Hi nyiki mati. A ku ri ndhawu ya ku wisa aRefidimi, mara a va wisangi vanhu lava hi mhaka ya ku ku na huwa ya ku va lava mati. Se Xikwembu, Muxe a ya mahlweni ka Xikwembu, a ku, Vanhu va wena va le ku laveni ka mati. Xikwembu xi ku, A ku na problem. Ka tshava leyi u yi vonaka la, ku na ribye. Teka nhonga ya wena u fika u ba ribye. Ni kombela ku hi nga lahlekelani, mi, mi, mi swi twisisa kahle. U fika u ba ribye, ribye leri ri ta mi humesela mati. Se u ta nwa mati na swifuwo swi nwa, na vanhu lava va nga laha hinkwawo va ta nwetetela mati. Muxe a teka nhonga ya yena. Loko a fika a langusana na ribye leri a nga byeriwa rona, loko a ba ribye leriya hi nhonga ya yena, ribye leriya ri humesa mati. Ku tala mati ma tlhe ma khuluka ku va na nambu wukulu wa mati. Vanhu vo tsaka va sukumeta na Muxe loyi a ha ku va pfunaka, a va ha vulavuli nchumu. U le ku nweni ka mati, un'wana na un'wana u le ku kumeni ka mati, un'wana a teka swifuwo swa yena swi nwa. Swikolwa hinkwaswo ka swona na vanhu hinkwavo va tsaka hi mhaka ya ku se mati ma kumekile. Ni ta tlhela ni vuya nyana la ivi hi ya mahlweni laha hi nga hlaya kona ka buku ya Tinhlayo. Xiyimo xi tlhe xi fika xi tika futhe. Xiyimo lexi tikaku xi tikisiwa hi ku nakona ku hava mati. Va tlhe va holovela Muxe. Vanhu va nga ku hlamarisi. Lexi a va fanele va xi endla sweswi, a va fanele va ku, Muxe, hi endleni swo fana na leswiya u nga hi endlela le, hi ku se hi twa torha. A ni va swi vonile ku mati ma kota ku huma eribyeni. Mara matshan'wini ya ku va vula sweswo, va sungula ku holovisa Muxe. Va n'wi holovela hi matimba lamakulukumba. Se a ku, Kasi mi lwela yini na mina? A ya mahlweni ka Xikwembu, a ku, Xikwembu, vanhu va le ku laveni ka mati. Amen. Ivi Xikwembu xi ku, Sweswi endla leswi, teka nhonga ya wena u famba, wena na Aroni, ka tshava leyi, u ta kuma ribye. Sweswi lexi u fanelaka u xi endla, Wena u vulavula na ribye, u ri kombetela kunene hi nhonga ya wena, ri ta humesa mati. Mi, mi, mi swi twile lana? Eku sunguleni loyi a a fanele a endla yini? A ba ribye. Laha u fanele a endla yini? A vulavula na ribye, a ri kombetela kunene hi nhonga, ri ta humesa mati. Xikwembu xi tlhela xi swi veka kahle, mi yi hlaya kahle. Xi ku, Sweswi leswi u fanelaka u swi endlisa swona, A ka ha biwi ribye sweswi. Sweswi ko vulavuriwa na ribye, ko kombeteriwa ribye sweswi, ri humesa mati. Ivi Muxe a hlengeleta vanhu lava a va ri kona hinkwavo. Va twa torha be un'wana na un'wana. Loko a yima mahlweni ka ribye, van'wana swi nga va swi twile ku ku la ku endleka leswiya swa matimba swa ku hi kuma mati. Se twanani, matshan'wini ya ku a vulavula na ribye ri humesa mati a ri kombetela hi nhonga ya yena, u ri aka vanhu lavaya hinkwavo, N'wina vatiarisi ndzi n'wina, you stubborn people. Ma tshemba ku hi nga mi humesela mati sweswi, a ma ha humesiwi hi Xikwembu, se ma humesiwa hi yena na Aroni. Ma tshemba na? Ku hi nga mi humesela mati sweswi aribyeni. Phela se a ku fanele ku endliwa experiment phela. Ma tshemba na se glory se yi ta ka vona se ku kwetsima se ku ta ka vona. Swi vula ku vanhu lava va fanele va depend-a ka vona ku hi vona va fanelaka va va humesela mati sweswi. Va kota ku nwa. Matshan'wini ya ku a kombetela ribye, a teka nhonga ya yena a ba ribye. Hi swona Xikwembu a xi vule swona. Hambi ho fika ka level ya ku va hi ri hi twa hi ri na anointing njhani, hi nga nyanyuki. Mi ri na anointing yo pfuxa na vafi. Mi ri na anointing ya ku endla swilo loko mi ku i maphepha ma sukete ma ha hetela ma suka. Na yindlu ya n'wina mi nga ha kukuli mo kombete kunene ritshuri ri kukuleka hi roxe ri huma lahaya hi anointing. Mi nga nyanyuki. Se hi ku Xikwembu a xi khomisi malandza ma xona tingana. Hambi leswi a nga ri ba kunene a hi swona Xikwembu a xi vuli swona. Ribye leriya, pshu, ri humesa mati. Va nwetete, vanhu a va tivi nchumu va tsaka, He mati! He mati! Va tsaka va nwetetela mati, va kolwa swi va kahle. Ivi Xikwembu xi kokela Muxe exihundleni. Xi fika xi ku, Leswi u nga swi endla, U ni tsan'wi ngopfu. U ni tekeli hansi namuntlha. A wu ni tshembangi. Leswi u nga swi endla u chichi vito ra mina. Hi ku Xikwembu a xi lava ku swi endlela ku va kota ku vona matimba ma xona. Ma vona loko a yima a teka nhonga ya yena a ku i kunene ribye ri humesa mati. Mara yena u endla xitrateji lexiya a nga xi endla le ku sunguleni le. Xikwembu xi endla swilo swa nyuwani masiku hinkwawo. Xi endla leswintshwa masiku hinkwawo. Mi nga vi ma ha khomeleli ka swa tolo. Xikwembu xi na swin'wana swa nyuwani leswi xi fanelaka xi swi tisa. Loko xi koka Muxe exihundleni, xi ri ka Muxe, Muxe, u ni disrespect-i ngopfu namuntlha. A wu ni xiximanga. Se swi nga leswi ni na meseji wa wena, ni na hungu ra wena ka swilo leswi nga humelela sweswinyana la. Muxe a yingisela. A byeriwa ku, Sweswi, muholo wa wena wa leswi u nga swi endla a wa ha fiki Kanana wena. U ta helela kwala. Xi n'wi teka xi n'wi veka etintshaveni ta Pisga. Xi ku langusa ndhawu ya le Kanana, wa yi vona ku yi saseke njhani? Na misava ya ko yi nonile. U yi vona hi mahlo, u nge kandziyi hi mikondzo ya hi milenge ya wena lahaya, u nge fiki lahaya. Kumbe xi nga xi n'wi hlelelile ku lava nga ta fika i Kalebe na Joxuwa, mara leswi ko va miehleketo ya mina leyi. Mara wena u nge fiki. Se a ku, Ni kombela ku ya kandziya ndhawu ya tintshava ta Libanoni, hambi no kandziyanyana ntsena. A byela ku, Hambi ku kandziya kunene, u nge ku kandziyi. Leswi u nga swi endla laha, hayi, a swi ni khomangi kahle. Se swi tivi ku swa wena swi helela kwala. Na Aroni a nge fiki. Mi ta helela kwala. N'wina ma ha yi helo n'wina hi swilo leswi mi nga swi endla. Kereke ya Hosi. Loko Xikwembu xi sungula ku hi boxeketisa, swikhongelo swa hina swi sungula ku boxeketa, swa hina swi sungula ku va na makariosi ma kahle, hi nga, a mo ni ri vula, hi nga nyanyuki. Ni boxile. Xikwembu a xi tshami xa ha ri Xikwembu. Ku na leswi vitaniwaka the law of respect. The law of respect. Hi laha ka ku va ka hina, hambi munhu wo n'wi vona ingaku a nga ha pfuni nchumu evuton'wini, mara loko u hleketa leswi a nga tshama a ku endlela swona, wa n'wi xixima hi leswi a nga tshama a ku endlela swona malembe lawa. Hambi xilungu a nga xi tivi, mara hi ku ya hi leswi a nga ku pfunisa swona evuton'wini, loko a hundza, hambi wo va u n'wi hleke njhani, wa n'wi xixima. Sweswo i the law of respect. Hambi mo lava ku swi japa, mi nge swi koti ku swi japa, mi boheka ku xixima. Mutswari hambi a nga yangi exikolweni, u boheka ku n'wi xixima hi ku ku beburile. I mutswari wa wena ene hi yena a nga ku kurisa. The law of respect. Kwalano hambi ho zama yini va ka hi lowu, nawu wolowo hi nge wu susi. Loko ku ri na thicara leri mi nga hundza hi le mavokweni ma rona, hambi mo xi kuma xi ri xikhalabyana, xi ku xi tsandzeka no famba, ma ha n'wi xixima hi ku ze a va thicara ra n'wina. Mi la mi nga kona hi mhaka ya ku mi hundzi hi le mavokweni ma yena siku rin'wanyana. The law of respect. Aleluya! Se misava leyi yi endla ku hi pfa hi tlula na milawu leyi Xikwembu xi nga yi veka. A ni tivi ku a ku yo nghena yini ka Muxe, mara na tshemba na pfumela ku vanhu le Kadesh. Se a va sukile a Refidim va ya va ya fika a Kadesh. Kadesh swi vula ku holy, swi vula ndhawu yo kwetsima, vukwetsimelo bya Xikwembu. Se u endla mhaka leyi a ri evukwetsimelweni bya Xikwembu, kwala ku nga na matimba ma Xikwembu, kwala ku kwetsima ka Xikwembu ku nga kona, laha a fane a tiphina na Vaisrayele hi mhaka ya ku a va ri ndzeni ka Kadexe, a va ri ndzeni ka glory ya Xikwembu. Munhu u endla swo hambana na leswi a byeriwaka hi Xikwembu. Loko mo yingisela voice ya Xikwembu ka xin'wana na xin'wana lexi mi xi endlaka, mi ya kule hi vutomi. A hi yingiseli xiyimo lexi xi nga tshamisa swona, hi yingisela Xikwembu. Xiyimo a xi cinci Xikwembu, mara Xikwembu xi cinca xiyimo. Ah, ya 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 ya. Mi mi yi mhaka leyi kereke ya hosi. Xiyimo xa n'wina a xi cinci Xikwembu, mara Xikwembu xi cinca xiyimo xa n'wina. Ah, xiyimo xa n'wina lexi nga mi rhendzela a xi cinci rito ra Xikwembu, mara rito ra Xikwembu ri cinca xiyimo lexi nga mi rhendzela. Se la Muxe a la ku zama ku cinca rito ra Xikwembu. Rito ra Xikwembu ri ri kombetela ribye, yena a ba ribye. Kasi u nge swi koti ku cinca rito ra Xikwembu. Rito ra Xikwembu ri cinca problem ya wena. Rito ra Xikwembu ri cinca mavabyi ma wena. Rito ra Xikwembu ri cinca ku tsandzeka ka wena. Rito ra Xikwembu ri cinca vusiwana bya wena. Rito ra Xikwembu ri cinca leswiya na leswiya. Ku va na ku cinca, vanhu loko va mi languta va hlamala ku hi yena na? Swi endleke hi ku copeta ka tihlo. Ha ni twa Jehovha a ku, Munhu wa tlela a ri xifumi, a pfuka a ri xisiwana, kambe munhu wa tlela a ri xisiwana, a pfuka a ri xifumi. Swi vula ku swa Xikwembu swi na matimba. Ayayayayayayaya! Ni nga chumayela exikarhi ka hina na? Ni nga chumayela kerekeni na? Vutomi byi na le Refidim. Refidim i ndhawu ya ku wisa. Xikhongelo xa mina i ku, loko mi fika a Refidim ya vutomi bya n'wina, wisani na vana va n'wina, wisani na ndyangu wa n'wina. Ayayayayayayaya! Ni alela swo mi disturb-a loko se mi ri a Refidim. Haleluya, kereke ya Hosi! Haleluya, kereke ya Hosi! Va ma fika a Refidim, mi phyuphyisa miehleketo, mi phyuphyisa moya wa n'wina, mi phyuphyisa mbilu ya n'wina, mi alela swo mi disturb-a loko se mi fiki Refidim, mi alela swo mi heta matimba loko mi fiki a Refidim, mi alela switlhavi loko mi fika a Refidim, mi alela ku kokeriwa ndzhaku loko mi fika a Refidim, mi alela moya wa vuloyi loko mi fika a Refidim, mi alela moya wa ti-accident loko mi fika a Refidim, mi alela mimoya liya na liya leyi telaka ku disturb-a. Ku na mimoya leyi endlaka swihuhuri loko vanhu va fika a Refidim. Mi fiki a Refidim kwalano evukatini bya n'wina, mara a mi wisangi. Ku na lexi onhaku Refidim, hi tela ku lunghisa swona. Ku bya nandziha vukati, ya nandziha kereke, wa nandziha ndyangu wa n'wina. Swa kahle swa endleka. Vutomi byi na le Refidim. Wun'wana a huweleli a ku, Refidim! Wun'wana a ngo, Refidim! Wun'wana a ngo, Refidim! A Refidim. Vanhu va le Refidim, ndhawu ya ku wisa, mara a va wisanga. Beni xi ondli xi ta ku ondla. Swi vula ku hi ndlela yin'wanyana, hlayisa n'wana loyi, siku rin'wana u ta ku hlayisa. Se loko ku fika malembe ya ku n'wana wa n'wina a mi hleketa a sungula ku mi hlayisa, n'wina se mi le Refidimi. Mara loko ku fika malembe ya ku n'wana wa n'wina a mi hleketelela, matshan'wini ya ku a a mi ondlana, a mi pumba vuloyi. Refidim a yi le ku nandziheni, a mi n'wi sanguli. Vatswari va hina mi hi beburile, mi hi kurisa. Ni vula ku hi bebula a hlaneni, nhlana wolowo wa n'wina wolowo wu hi beburile. Swi ka swi tika, mi rima ri ku ri hisa, mara mi ku n'wana loyi wa hlayiseka loyi. La makatleni na madzovo mo bebula ku ri hava, ku endliwa matimbuti ku za ku huma dzovo ro bebula, n'wana a hlayiseka la makatleni. Vana va kurile, va na mindyangu, namuntlha va tirha, mara mi le Refidim, mara a mi wisanga a Refidim. Why mi nga wisanga a Refidim? Makatla ma n'wina se ma bebula switukulwana. A ku ri nkarhi wo mi wisa, mi wisisa na makatla walawo, hi ku vana se va kurile, mara makatla ma n'wina ma ha ri ku bebuleni ka ticece na sweswi. Mi ri mukhegulu, mi gobagoba na xona, mi le Refidim, mara a mi wisanga. Mi le ndhawini ya ku wisa, mara a mi wisanga. Mi le phexenini, loko va ze va ku u le phexenini, i malembe ya ku wisa, mara mi ri ndzeni ka phexeni, a mi wisanga. A tlhela a mi siya na swivanani swinharhu sesi loyi a tlhela a teka makhadi ya swona. Mi sa mi pfumala na xisibi, mara vana lavanharhu, xin'wana mi bebula hi la xifuveni, xin'wana mi bebula hi laha, xin'wana hambi mo xi rhwala kunene hi ximanjana hi ku swinharhu. N'wina mi le Refidim, mara a mi wisanga. Refidim means a place of rest, i ndhawu ya ku wisa. Mara ni vona Muxe na Vaisrayele va le Refidimi, mara a va wisangi vanhu lava. A ku wisiwanga. Loko mi ri na ndyangu, mi holova na mukhalabye masiku hinkwawo, mi le Refidimi, mara a mi wisanga. I yini xi mi holovisaka hi ku se mi tshama mi ri two? Loko ma ha ri lexikhulu, a hi ku kumbe lava lexikhulu hi vo va mi holovisaka. Sweswi mi le New Stand, mi vambirhi na xin'wana ni xin'we, mara mi holova ku tlula loko ma ha ri exikhulu. Se mi holovisiwa hi vamani? Mi tsandzeka ku twisisa ku mi le Refidim, mara Refidim a yi le ku nandziheni. Ayayayaya, loko mi ba mavoko mi ta ni nyanyisa. Vanhu va le Refidimi va lavele ku nandziweriweni. Sweswi, loko u nge se fika Refidimi, swakudya swa pfumaleka. Leswi endlaka swi pfumaleka i ku hava mali ya ku xava swakudya sweswo. Ivi u fika Refidimi, u kuma ntirho wu ku holela mali ya kahle, se u kota ku xava swakudya leswi u swi lavaka. Mara madokodela va ku lexi u nga dyi, na lexi u nga dyi, na lexi u nga dyi, leswi ku ku humesa allergy, na lexi u nga dyi, loko u dya lexi u ta tikomisela malembe. Se ni na mali, ni le Refidimi, mara a ni dyi nchumu. Va tlhela va ku tshika na munyu, u nga ha dyi swa munyu. Nkarhi wolowo ni kotaka na ku xava lowa wa xipayisisi, se a na ha xi kumi. Ni le Refidimi, mara se na tshikisiwa. Mara haa, hi ri hi vito ra Yesu, n'wina ma tiphina hi Refidimi ya n'wina hi vito ra Yesu. Haa, ni khongelela na lavatsongo. Humelelani ka ha ri sweswi, mi nga kumi swilo loko se mi heli matimba. Swi kumeni swa kahle ma ha ri na matimba. I'm a refugee. I'm a refugee. I'm a refugee. Vutomi byi le refugee. Va vutiseni kwalaho. Mi ngo kwe kaya mi humaka kona mi wisile n'wi hikwalaho mutini wolowo. N'wina mi nga na nkateko loko u sungula ku humelela nyana va ku ha ku na nyoka swa n'wina ku swi ku vavisa ku u nga wisi. Vakhegula mi le ka malembe me le phenxenini na mfumo wu mi nyika na mudende wu ku i xidukwani xo tisula nyuku mara mi sapota mindyangu yingani hi mali yeleyo ya mudende. Mukhalabye u mi sapotile a kula a hundza misaveni a mi siya n'wi mi sala mi va na ntirho wa wa sa ma ha sapota yini n'wina mali hi ku n'wina ho fanele hi mi nyika mali mi dya mi ti xavela na tidanunu mi dya mi ti xavela na ti-ice cream mi dya mara va tshama va le hanapeni vakhegulu lava hi ku ku va ku ri na nhwanyana wun'wana a ngo nhwanyana wun'wana ku va a yimbelerile nhwanyana wun'wana a ngo nhwanyana wun'wana loko mukhegulu a hola ku na nhwanyana wun'wana nhwanyana wun'wana u ze a teka mali ya mukhegulu a va siyela boboyila ntsena a famba a ya mutini wa yena a ya dya na mukhalabye wa yena mukhegulu ve le refidini mara a va wisanga. Loko muti lowu pfumalaka nhwanyana wun'wana wu na mufana wun'wana, a hi ngo mufana wun'wana. Loko mukhegulu va hola, mufana wun'wana u va a yimbelerile. A ngo lava nchumu, u lava mali ya ku ya xava fole ntsena. U va a yimbelerile, a hi ngo mufana wun'wana. Ene loyi u dangerous hi ku u yimelela a khome na mukwana a ka komba xikhephudyana ku loko yi nga humi hinkwayo ni ta ku vhiya. Mukhegulu va le refidini mara a va le ku tiphineni hi refidini na ku hi le refidini a va swi tivi hi ku a va se tshama va twa munandi wa le refidini. Sweswi ku yiwa ka appreciation. Varhangeri va kereke va ta ku mfundhisi hi mi nyika masiku ya ku wisa. Va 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 ka va ni nyika refidini vanhu lavaya. Mara wihi wihi nyama ta twa munhu a sungula ntirho mfundhisi ha mi lavi. Tana va byela ngo tshikani ku susa mfundhisi refidini. Hi ndlela yin'wana, ve ri mufundhisi u tirhile lembe hinkwaro hi lava va varhangeri ke. Nghena a refidini nandza wa hosi, wena na nsati wa wena na vana va wena, ivi n'wi mita n'wi pfuka mi hi humesa refidini. Nkarhi wolowo hi ku humesa kunyana hi ku hi ku wow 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 wow. Hala ku ku fositela xitirhwana ene xi lava mfundhisi n'wini. I ntirho wa yini ku na mhani wo pfula ribye kasi a hi pfulangi ribye ke lembe leri nga hela ha hi la ku ri pfula hi hi vunyuwani hi mina mi nga ni humesi refidini ku na le refidini ku na le kwini ku le refidini Vamhani lavatsongo, vakhegulu lava nga laha, a ha ha va rhekoteli swin'wana na swin'wana. Lexi nga dlaya muprista Heli, mina ni vona ingaku na age ya yena yi contributile, hi ku a ri na 98 wa malembe a ya a ya rhipoteriwa ku areka ya Xikwembu Vafilista va tekile. Se u ta hanya mukhalabye wa 98 years a vhe a wa tshoveka nhamu. Vanhu lava loko mi lava ku hatla mi va hetisa, va rhipoteleni swin'wana na swin'wana. Ku hupiwanyana hi pama hi nuna, eh, ni hupiwe hi pama, eh, mapota, swa va vavisa vanhu lava. Loko ku chapunyana n'hweti ku nga posiwanga, no fa hi ndlala, kwa nchumu, kwa swa va vavisa vanhu lava. A mi rhipoti xin'wana na xin'wana, va languseni ku ene n'wina mi phota ngopfu n'wina. A hi ngo rhipota-pota. Ri humesa vanhu a refidini. Loko ku ri na n'wanuna a ri na muti laya na nsati wa yena, a mi hubuti mi ya gongondza nampundzu mi ku hi ta ku dzumbeni ve le refidini. A ni hi nge vulavuli hinkwaswo mara ve le refidini. Ndyangu wa munhu wa hloniphiwa. Ku na laha mi swi tivaka ku tshama n'wanuna a ri yexe lahaya. Ku na laha mi swi tivaka ku tshama n'wansati a ri yexe laha. Ku na laha mi swi tivaka laha ku na khapulu lahaya. Va la ku se kwala ku nga mi va tshiki va ya mahlweni na refidini. Ndhawu ya ku wisa. Mara gogo he masele a hi matini ku na xihlovo xin'wana hala. A hi se tshama hi ya ka mati xihlobyeni mara ku disturb refidini ntsena. Twa xin'wana. Kona vakhegulu ku disturb refidini loko va swi tiva ku laha ku na khapulu ku ya kukuleriwa ku efesitereni reriya ra kwele ku na xikomu ku disturb refidini vakokwana ha swi tiva hi nkarhi wa masimu mara ma endleleni loko va ha ri mpundzu ngo sungulani le mi ta ya mi ku mi vuya hala Pulumuku kwala festereni swo mina kwala festereni ri ya ntsena swo swa kona a hi nchumu ku na ku disturbiwa refidini vakhegulu lava loko mi nga va tivi a nga chumayelanga na bya hosi Mhaka yikulu leyi a ni yi tisa hlohlotelo hi malokotsini i ku vutomi bya munhu byi na ndhawu ya ku wisa leyi vitaniwaka hi le refidini. Loko mi fika ka yona hi laha mi refresh-aku mi kuma na tipulani ta yindlu letintshwa, tipulani ta business letintshwa, tipulani ta ku mi ngetelisa ku yini tidyondzo. Swi sweswo swi koteka loko se mi ri arefidini. Se arefidini a hi ndhawu ya ku mi nga disturb-a munhu un'wanyana hi ku a vutomi a byi heleli refidini, ka ha yiwa mahlweni ku fanele ku ya fikiwa ne le Kadesh la vukwetsimelo bya Xikwembu byi nga kona. Mara Kadesh yi lava munhu wo yingisela swinene. Xitepe xin'wana na xin'wana lexi Xikwembu xi vulaka xona A Kadesh u fanele u landzelela hi ku u nga hetelela u byeriwa ku u nge he fiki Kanana. And a hi swi tiveni ku loko hi ri Refidim a hi se fika Kadesh na loko hi ri Kadesh a hi se fika Kanana. Riendzo ra ha lehile. Ko va ku ku na mpfhuka wa siku mukhaselana wa hina lowu nga pimiwa hi Xikwembu ku ku fambiwa mpfhuka wa so hi dyambu. Se hi nga hundzi loko ho hundzisa mpfhuka luwa Hi ta va na swicele le hi mhaka ya ku se hi famba mpfhuka wo ka wu nga ri wa hina lowu hi nga vekeriwangiki hi Xikwembu. Mpfhuka wa ku va Vaisrayele va tsemakanya hi le lwandle mati ma yimile, ku omile la xikarhi, a wu endleriwi Vaisrayele ntsena. Loko Vaegipta va nghena, hi ku mpfhuka lowu a wu nga pimeriwangi vona, mati ma vuya henhla ka vona. A hi ngo refidini. Kumbe ku na kokwana va lava ku ta va ta songasonga meseji lowu wa refidini twana va kuma ku ewo a swi feli na miri ya hina eka hosi. Amen. Siku Xikwembu xi nga ta mi katekisa hi mali ya kahle mi ti humesa nyana mi ya ka tindhawu tetiya ta ku beriwa nyana hi moya lava mi foyinelaka va ku mi le kwihi mi nga zi ma ha la swi hlamusela hi le ka five star hotel swi kwini ho va byele ku n'wana mhani ni le refidini. Mi nga zi mi ta na swilo. Loko mi ku Refidim, mi hetile. Lavo rhandza ku jikajika vo paka, loko va mi foyinela, ha tanani hi hi ya jikanyana kun'wana, va byele ku na ha ri Refidim, mi foyineli hi vo karhi muni. Kwalano va mi kuma va byele ku sweswi na ha wisile sweswi. A ni se na ha wisile kwala kaya sweswi, a ni se lava ku huma-huma ni jikajika. Ni le Refidim. Un'wana a ku, Mhani se tshama ni fika Refidim. Mi fikile mi tlhela mi hundza mi yo ka mi nga swi tivangi ku hi kona Refidim. Mara u nga swi tivi ku u le Refidimi. U fana na munhu loyi a nga hakeleriwa thikithi ra xihahampfhuka, a hakeleriwa na swakudya, ri katsi na swakudya na hinkwaswo, mara tshuka a nga longa xichizani xi za xi bola a ka dya xona riendzo leri hinkwaro, hikuva a nga swi tivi ku thikithi ra yena ri katsa na swakudya. Kahlekahle Refidimi i ndhawu ya ku tiphina, hi wisa, hi tsaka, hi twa vukona bya Xikwembu. Mara van'wana loko a ka ku bela huwa laha u nge tiphini hi Refidimi. Muxe a fikile Refidimi mara a nga yi twangi na ku yi twa. Na ku tshemba ku Muxe a khongela ku Xikwembu hi pfuni hi hatla hi suka laha Refidimi hi ku ku na huwa ngopfu. Kasi ku tsutsumeriwa Kadesh laha nga ta byeriwa ku a wa ha fiki Kanana. A Refidimi a ku antswa hikuva a nga byeriwangi sweswo. Mara laha ku vava ngopfu hi le Kadesh laha ku jahile va fika kona. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Swilo swa kahle loko mi ri na swona a mi swi voni hi mhaka ya ku se mi na swona. Mara van'wana va swi vona ku laha ku na swilo swa kahle. Ni lava ku hi ya hi ya khongela. Xikhongelo xa mina na n'wina ni nge se tlhandleka vanhu mavoko. Hi ya khongela ku Xikwembu ni pfuni ni va na tihlo ra ku vona Refidimu wa mina. Loko mi tsandzeka ku ri vula rito ra Refidimu mi ngo ndhawu ya ku wisa. Leyi wena u ni vekaka ka yona ku la i ndhawu ya wena ya ku wisa la, u vona u hlalela ku kwetsima ka mina, u ni dzunisa na hi leswi nga ta va swi ku swi endleka. Xikwembu, a wu ni fikisi Refidimi na? Ni khongelelini vana ku Xikwembu ni nyiki vana, u ni nyiki fayifi wa vana, mara matshan'wini ya ku ni tiphina hi Refidimi, va ri fayifi va ni dyisa mbitsi, hikuva va tlhe va lwa hi xivona va banana. Ni tshama ni ku ni teka milandzu ya vona ntsena. Van'wana ni tshama ni ku ni rhipoteriwa milandzu ya ku u yivi yini, kwihi, mani mani. Vana va lava mi nga va kombela, lava mi ku se mi kuma ku wisa hi ku xikhongelo xa n'wina xi xi hlamuriwile, mara a mi se wisa, mara mi le Refidimi. Se rito ra namuntlha a ri tela ku hi teka hi vuya ku Refidimi wa hina loko hi hlangana na yena a ka Mninginisi Full Gospel hi lava ku hi swi twa na ku swi vona na ku swi twisisa. Hi swi experience ku indeed hi le Refidim, hi le Refidim, vana va mina va le Refidim, nuna wa mina u le Refidim, nsati wa mina u le Refidim, mfundhisi wa hina va le Refidim, kereke ya hina yi le Refidim, rixaka ra mina ri le Refidim. Se hi fikile a Refidim, hi fanele hi swi twa ku leyi hi yona Refidim. A hi yimbeleleni ya khongela. Yes, Lord. Jesus. Randalala soko telelesika. Thank you, Jesus. Akesa hosi. Akesa hosi. Makatalabase. We thank you, Lord. We give you praise. Yes, Lord. Rabashiko telelesika. Thank you, Jesus. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Hi nge se tshama hansi. Lexi nga endla ku vo Muxe va endla mistake a Kadesh i ku a Refidim nkarhi wo wisa a va wu kumanga. Se ha khongela hi vito ra matimba ra Yesu. Hi ri lembe leri vana va hina va fika a Refidim va wisa ku feyila, va wisa ku pasela hansi, va wisa ku tsan'wiwa va nga tekiwi a tiyunivhesiti. Hi ri va nghena lembe leri taka va fika a Refidim. Swa endla hi vito ra Yesu. Va dyondzile va tshame na maphepha nkarhi wo leha va nga tirhi. Hi profeta Refidim va sungula ku tirha, va sungula ku tiyimela hi vito ra matimba ra Yesu. Hi profeta Refidim. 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 A wu teki ndhawu yi tlhela yi twisiseka. N'wana loyi a nga kulela emutini wa tihuwa, papa na mhani va ri ku lweni masiku hinkwawo, na yena u ta tshama a ka lwisa sweswiya na nsati kumbe na nuna. Hi ku laha a va ri kona a va ri Refidim mara a va nga wisanga. U kulele emutini lowu a wu ri Refidim mara a ku nga wisiwanga. Se na wa yena muti wu nge tshuki wu wisile hi ku a nga swi tivi ku ku na ku wisa evuton'wini. Ah, a hi ngo Refidim. Haleluya. La ku ya khongela na vanhu hinkwavo lava ngo mfundhisi Mashaka ingaku hungu leri a ro tela mina. Ni le Refidim mara a ni wisanga. Mara namuntlha ni lava ku swi cinca ni va a Refidim ni va ka ndhawu leyi ni fanelaka ni wisa hakunene. Ni wisa swicele, ni wisa switlhavi, ni wisa tihuwa letiya na letiya, ni wisa ku pfumala, ni wisa leswiya na leswiya, ni swi twa na mina ku ni le ku hanyeni. Ni smayilaka ku fana na van'wani vanhu lava smayilaka aka misava leyi. Loko mi ri kona exikarhi ka hina, tanani no ta khongela na n'wina. Mi le Refidim mara a mi wisanga n'wina. Mi le Refidim mara vurhongo a byi khomi. Why? Refidim swi vula ndhawu ya ku wisa. Van'wana va hluphiwa hi swikweleti va nga se tirha. Na sweswi va tirhaka va ha hluphiwa hi swikweleti swo fana ene se swo nyanya. Mi le Refidim mara a mi wisanga. Loko ku ri na pain leyi mi karhataka mara loko ku va na mapapa ya pfuka pain ya kona. Mi le Refidim mara a mi wisanga n'wina. Why loko ku ri na mapapa swi mi rhipotela ku ku na mapapa mi nge se huma ne le ndlwini. A mi wisanga. Ka pain liya a mi ku yini a ya ha ri kona a mi wisanga hi ku ya twala loko ku ri na mapapa. La ku ya khongela na n'wina lomu mi tirhelaka kona mi swi twa ku mi le Refidim. Emindyangwini ya n'wina mi swi twa ku mi le Refidim. Ekerekeni ya n'wina mi swi twa ku mi le Refidim. Na le tikweni leri mi hanyaka ka rona mi swi twa ku mi le Refidim. Ku nga fiki ka xiyimo lexiya xa ku mi ku loko yindlu a yi rhwaliwa ya mina a ni ta yi rhwala ni yi rhurhisa ka muninginisi. Mara se mo tshamisiwa hi ku mi makini a yi rhwaleki hi mhaka ya ku Refidim a yi le ku nandziheni. Mara namuntlha hi lava ku mi tlhandluka mavoko ya nandziha Refidim la. Ya cinca misigini. Swa kahle swa endleka. Yimbelelani ya khongela na vona. Ndzi ku voni emaxangwini ya nga.